Ie, hwnna well a can i Gymru. Peidiwch y poeni na ddim gofyn chi bleidleisio codi'r ffôn heno. Noswaith iawn i chi gyd, neu prawn da hyd yn oed, a chroeso cynnes iawn i noson arbennig iawn heno, Noson Wobrau'r, Coleg Cymraeg Cenedlaethol 2024. Mae heno yn noson special dros ben ac yn gyfle i ni ddathlu llwyddiannau'r rhai o fyfyrwyr, dysgwyr, prentisiaid ac addysgwyr mwyaf disglair Cymru. Mae wirioneddol yn braf gweld gymaint ohonoch chi yma heno, a hefyd mae yna groeso cynnes iawn yn mynd i bawb sydd yn gwylio o adra ar sianel YouTube Coleg hefyd. Felly, gobeithio bod chi adra efo digon o snacks. Dwi'n cweit yn siŵr lle sbio na chi, lle bod chi fan yna neu fanna. Anyway, ta waith. Mae wir yn bleser ac yn fraint i mi fod yma yn eich cwmni chi heno i gyflwyno un o ddigwyddiadau blynyddol mwyaf y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mi oedd y siwrna ges i yn gynharach prawn yma o Sir Gonwy, nes i yrru lawr, nes i gychwyn am sacinio. Gwiro trwy'n y car i gyfeiriad Machynllath, a wedyn cyrraedd Aberystwyth, cael rhyw stop bach, stretcho'r coesa ac a panad. Wedyn mynd draw wedyn i gyfeiriad yr arfordir am Abereiron yna i Synodyn, troi'r chwith. Yna mynd am Ffostrasol, Penrhyw Llan, Rhydar Gaea, Peniel, a wedyn cyrraedd yma yng Nghaerfyrddin. Mi oedd honna yn siwrna nath sbarduno nifer fawr iawn o atgofion melys dros ben i mi, achos rhyw 20 cam i'r cyfeiriad, ella bod hwnna'n exaggeration, ella rhyw 30 cam i'r cyfeiriad yna, wel, yn fanno es i i'r brifysgol, a Coleg y Drindod oedd o bryd hynny, a'r cwrs nes i oedd theatr cerdd a'r cyfryngau. Wel, mae'r coleg erbyn hyn yn cael ei adnabod fel Prifysgol y Drindod Dewi Sant yn dydi. Mi ges i amser gorau y mywyd yn astudio yn y brifysgol yn fanno. Nes i joio lot, nes i ganu a dawnsio lot gormod tu allan i'r dydweithodd, a gwneud y ffrindiau gorau posib. Ond yn ddios, oni bai am y cyfleoedd eang amhrisiadwy hynny nes i dderbyn o addysg gyfrwng Gymraeg, dwi'n sicr ac yn grediniol na fyswn i yn sefyll o'ch blaenau chi heddiw fan hyn ac wedi dilyn gyrfa yn y maes darlledu. Mi oedd y sail nes i dderbyn yn un cadarn fel concrit os liciwch chi, a'r sylfaen hynny wedyn wedi bod yn anhygoel i mi a nifer eraill datblygu gyrfa yn yr iaith Gymraeg ac mae niolch chi yn ddiben draw am hynny. Rwan, fel ym i sôn, mi o'n i yn lwcus iawn o gael cyfle i astudio drwy gyfrwng Gymraeg yn y brifysgol, oherwydd mi oedd hynny, dwi'n wedi ddangos yn oed erbyn hyn, mi oedd hynny cyn bodolaeth Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Hapa damwain os liciwch chi, oedd o bryd hynny, os oes hi'n bosib i chi ddilyn gyrfa drwy gyfrwng Gymraeg. Ond diolch i waith amhrisiadwy y coleg dros y 20 mlynedd diwetha, mae'n braf gallu deud yn dydy na nid dyna'r sefyllfa erbyn heddiw. Ers i sefydlu yn 2011, mae'r coleg wedi creu cyfleoedd eang iawn i alluogi miloedd o bobl i barhau astudio neu hyfforddi drwy gyfrwng y Gymraeg, a hynny ar ôl gadael yr ysgol. Prynu bo hynny yn y brifysgol, mewn coleg addysg bellach neu wrth ddilyn prentisiaid. Mae creu cyfleoedd i'r rhai sy'n llai hyderus yn y Gymraeg hefyd yn bwysig i'r coleg, mwyn datblygu sgiliau ac i greu gweithwyr sy'n hyderus i weithio yn dwyieithog yn y dyfodol. Un o'r prif negeseuon heno felly ydy fod y Gymraeg yn perthyn i bawb. Mae heno yn gyfle i ni ddathlu a ymfalchio yn ein llwyddiannau a gwobrau'r talent o'ch sefydliadau chi sydd wedi creu a cyfrannu at gwirela o waith y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Dwi'n siŵr bod chi gyd methu aros a darganfod pwy bydd yn ennill y gwobrau heno. Ond, cyn i ni gychwyn ar y seremoni, mae'n bleser mawr gen i ofyn i brif weithredwr y coleg, Dr Ioan Matthews, ddod ymlaen i ddeud gair neu ddau. Wel, diolch Tristan, a gair neu ddau yn llythrenol, ond gai ategu'r croeso i chi fan heno i'r noson arbennig yma. Dwi'n arbennig o falch i glywed Tristan yn sôn am ei ddyled i Coleg y Drindod. Yn yr un modd, mae rhaid i fi ddatgan
y fanyled hefyd i'r sefydliad hwnnw. Fi ys i'n aelod o staff yno am 12 mlynedd. A mae'n anodd credu bryd hynny y byddwn ni wedi cyrraedd man lle mae addysg cyfrwng Cymraeg wedi datblygu ac ymestyn i'r graddau y mae ac ni'n ymfalchio yn hynny bod yna lot o waith eto i'w wneud wrth gwrs. Ond mi oedd y Coleg y Drindod yn sefydliad a oedd yn rhoi lle i'r Gymraeg cyn iddo fe ddod yn gyffredin fel y mae heddi. Gai ddiolch i bawb sydd wedi bod ynghlwm gyda'r trefniadau ar gyfer y noson heno. Cydweithwyr fi oedd yn gyfrifol am y broses o ddyfarnu'r gwobrau. Diolch i bawb sydd wedi cytuno i gymryd rhan o ran cyflwyno ac yn bennaf oll llongyfarchiadau i'r enillwyr sy'n ymuno gyda ni yma heno. Nes ymlaen yn y noson, un o'r gwobrau fyddwn ni'n ei cyflwyno ydy'r Wobrau'r prentisiaethau sefydlwyd ar cof am Gareth Pierce. Mi oedd Gareth yn gadeirydd ar y coleg, a Gareth hefyd fel finne yn gyn aelod o staff Coleg y Drindod, a dyna pryd nes i'n nabod gyntaf pan oedd yn bennaeth cyllid ac adnoddau ac yn gyfarwyddwr yn y brifysgol fan honno tua 20 mlynedd yn ôl. Mae Lynwen Pierce yma gyda ni heno a hefyd Eluned, chwaer Gareth. Diolch yn fawr i chi am eich cwmni a gai ddiolch hefyd i Lynwen am yr hodd hael er cof am Gareth sydd yn galluogi'r coleg i roi bri i'r Wobrau'r newydd hon gafodd ei cyflwyno am y tro cyntaf y llynedd. Diolch yn fawr iawn, Lynwen. Mae'n gyfnod heriol i'r sector addysg a hyfforddiant fel i bob sector arall. Mae hefyd yn gyfnod o newid. Yng Nghymru yn yr ynysoedd hyn a thu hwnt. Un o'r datblygiadau mwyaf cyffroes o'n safbwynt ni yn y coleg yw sefydlu medr, sef y Comisiwn Addysg Drydyddol ac Ymchwil. Corff newydd fydd yn meddu ar bwerau cynllunio a chyllido sylweddol yn y sector ôl 16, yn cwmpasu prifysgolion, colegau, addysg alwedigaethol a prentisiaethau, addysg oedolion a darpariaeth chweched dosbarth. Mae'r coleg wedi i ddynodi dan y ddeddf i gynghori medr ar ei ddyletswyddau statudol mewn perthynas â'r Gymraeg ac i ni'n edrych ymlaen yn fawr at arddel y rôl honno yn y cyfnod sydd i ddod. A mae'n braf iawn croesawu prifweithredwr medr Simon Perrott sydd yma heno i gyflwyno un o'r gwobrau. Diolch yn fawr, Simon. Felly, i gloi, diolch i bawb ohonoch chi sy'n ymuno ni heno. Gobeithio wnewch chi fwynhau'r noson. A gobeithio bydd y noson hefyd yn rhoi blas ar yr ystod o'r cyfleoedd y mae'r coleg yn ei cefnogi trwy gyfrwng y Gymraeg yn y gwahanol sectorau. Felly, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i Iowan am ei eiriau ysbrydoledig yn fanna a braf clywed am ddatblygiadau cyffroes y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Rwan, mi fyddwn ni yn cyflwyno 10 gwobr heno ar draws y sector addysg uwch, addysg bellach a prentisiaethau. Ac mi fyddwn ni'n cychwyn y sermoni drwy gyflwyno gwobrau i staff sydd wedi gwneud cyfraniad eithriadol i addysg cyfrwng Cymraeg yn y sector addysg bellach a prentisiaethau. Mae'r wobr gyntaf yn un o dair sy'n cael ei cyflwyno i staff sydd yn rhan o gynllun gwreiddio'r Coleg Cymraeg. Mae'r cynllun gwreiddio yn gynllun newydd sydd wedi ei sefydlu mwyn creu cymuned cenedlaethol o staff dwyieithog yn y sector ôl 16. Mae croeso i unrhyw aelod o staff o'r sector addysg bellach a phrentisiaethau ymuno â'r cynllun mwyn derbyn cefnogaeth, hyfforddiant, gwybodaeth am adnoddau Cymraeg a dwyieithog a hefyd yn rhoi cyfle i rwydweithio efo staff ar draws y wlad. Ymlaen â ni felly i wobrau'r cyntaf, sef gwobr addysgwr arloesol. Mae'r wobr yma yn gwobrwyo cyfraniad tiwtor, ymarferwr neu aseswr sy'n darparu addysg Gymraeg mewn ffyrdd arloesol mewn coleg addysg bellach. Prif weithredwr y Comisiwn Addysg Drydyddol ac Ymchwil Simon Perrott sy'n cyflwyno'r wobr yma, fe gyfeiriodd Iowan yn dod at arwyddocad sefydlu'r Comisiwn newydd fydd yn gorff hyd braich fydd yn cyllido a goruchwylio sector drydyddol yma yng Nghymru. Mae'n bleser mawr gen i felly, wahodd Simon i'r llwyfan i gyflwyno'r wobr gyntaf heno.
Diolch yn fawr, Tristan. Wel, mae'n bleser i ddod yn ôl i cyflwyno Wobrau'r eto eleni. Llynydd gwnes i addo gwneud fy ran yn gyfyng gwbl yn Gymraeg ac roi'n cadw'r addewid honno heno. Diolch. Rwy'n teimlo'n angerddol dros y Gymraeg, ond heb fod yn siarad y iaith yn rigl. I bobl fel fi, mae pobl eithriadol fel enillydd heddiw yn gwneud gwahaniaeth go iawn. Mae nhw wedi mynd i roi ffilter i wneud y Gymraeg i bawb, yn hwyl ac yn rhan o'r hyn rydym yn ei ddysgu bob dydd. Mae hynny'n gwneud gwahaniaeth aruthrol i hyder siaradwyr ac ach fod o gymorth mawr, mae Gymraeg yn eiddo i bob un ohonom. Rwy'n adnabod enillydd heddiw. Nid oed yn syndod o gwbl i mi weld ei henw wrth am y gair enillydd. Dyma'r un o'r bobl eithriadol hynny sy'n tywys pawb gyda nhw. Cafodd hi syniad am rhywbeth i wella sut mae'n dysgwyr yn cysylltu â'r Gymraeg. A chymlu hynny a'i haddysg, sef ystafell ddianc plas o gyffryn achau. Ac yn sydyn, yn yr ystafell ddianc, ni'n gweld bob demiam o ystadau yn atgyfnerthrau waliau, a mae Andrew yn addurno ac o fewn dim mae'r tîm yn cydweithio i gefnogi'r syniad. Y canlyniad yw gofod dysgu arloesol. Mae dwysannau o staff a dysgwyr eisoes wedi elwa arno, gyda llawer mwy i elwa yn y dyfodol. Felly chi'n gweld y darlun, mae'n gweithio o bod yn ffrindiau gyda enillydd heddiw yn beryglus. Mae ein hangaeth y brwd ffrydydd yn heintus. Gwnaeth hi hyd yn oed drefnu sesiwn ffitrwydd ar gyfer ei ffarti plu. Ond y bobl hyn yw bobl gorau. Maen nhw'n gwneud pob un ohonom yn bobl well ac yn gwthio ni i gyd i gyflawni mwy. Dwi wedi gweithio gyda gynullydd heddiw fy hun ac yn gwybod ei bod yn athrawes a dderchog, sydd bob amser wedi cael adborth ragorol gan ddysgwyr, ac mae ei hangydd naturiol yn tywys dysgwyr drwy syniadau anodd, ac amgylch eddau dysgu heriol. Rwy'n falch dros ben o allu cyflwyno'r Wobrau'r hon i un o'm cyn-gydweithwyr, ac rwy'n siŵr i bydd y criw o Pen y Bont yn codi ei llwysiau arbennig o uchel wrth i ni longyfach yr enillydd Marian Evans. Wel, newyddion dda. Fi ddim di cwmpo eto yn y ffroc yma. Diolch yn fawr iawn, Simon, a diolch yn fawr iawn am y Wobrau'r anhygoel hon. Mae'n fraint cael fy'n cydnabod am prosiect sy'n golygu cymaint i mi. Pan dechreuon ni ar y daith i greu'r ystafell ddianc addysgol, roedd ein gwelidaeth yn glir. Roeddem am bontio'r blwch rhwng datblygu gwybodaeth a chymhwysio mewn senarios byd go iawn. Ond, aeth yn cynhadaeth y tu hwnt i ragorau'r academaidd yn unig.
Ein nod oedd datblygu sgiliau Cymraeg ein ddysgwyr, gan gyfrannu at strategaeth Cymraeg 2050. Mae'r ystafell ddianc hon wedi bod yn ymdrech cydweithredol, ac mae ei llwyddiant yn dystu ymrywiad a chefnogaeth rhai pobl gwych. Yn gyntaf, mae rhaid i mi diolch i Ruth Rowe. Swyddog entrepreneuriaid ein coleg. Mae credigrwydd ac adnogaeth Ruth wedi bod yn ganolog i'r prosiect hwn. Hoffwn hefyd cydnabod ein tîm ystadau gwych. Damien Dutton ac Andrew Parkhouse. Mae ei gwaith caled a'ch ymroddiad wedi bod yn anhygoel. Felly, wrth i ni ddathlu'n Wobrau'r hon, gofynnach i chi gyd ymuno â mi i gydnabod Ruth, Damien ac Andrew am eu hymdrechion rhyfeddol. Diolch yn fawr iawn. Cowch gymeradwyeth arall i Marion os gwelwch yn dda. Wel, am ddechrau arbennig iawn i'r noson heno. Da ni'n symud yn y blaenau felly, ac ymlaen i wobrau'r ail o wobrau y cynllun greiddio, sef gwobr cyfoethogi profiad y dysgwyr neu brentis. Mae'r wobr yma yn cael ei rhoi i aelod o staff yn y sector ôl 16 am gynyddu'r defnydd o'r Gymraeg ymysg dysgwyr neu brentisiad mewn amrywiol sefyllfaoedd llai ffurfiol. Mae'n bleser gen i felly wahodd Dr Catrin Edwards, Cadeirydd Mudiad Meithrin, i'r llwyfan. Diolch, Tristad. Dwi am ddechrau gyda spoiler bach fan hyn, nid gormod gobeithio. Ond na i ddechrau gan ddweud mae'n destun balchder mawr i mi gael dweud bod yr enillydd heiddiannol eleni ar gyfer y wobr yma yn diwtor gofal plant. Mae tiwtoriaid gofal plant yn ganolog i ni y Mudiad Meithrin mwyn i ni wireddu ein cenhadaeth ni, ein uchelgais ni, i weld pob un o blant bach Cymru yn cael chwarae a dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Ein her mwyaf ni yn y sector gofal plant a meithrinfeydd blynyddoedd cynnar nas cynhelir yw sicrhau bod gyda ni ddigonedd o weithlu sydd yn gymwys o ran cymhwysterau gofal plant a gyda sgiliau iaith Gymraeg. Nawr, i ni'n gwybod grym ein gweithlu ni yn y sector yma, mae angen i ni weld o leiaf 300 o bobl yn cymhwyso fel gofalwyr plant gyda sgiliau Cymraeg, 300 bob blwyddyn mwyn i ni lenwi y bylchau, i ni'n gwybod sydd yn bodoli yn y gweithlu yna. Ac yn fwy na hynny, mae'r berthynas yna, mae gweithwyr gofal plant yn cael nid yn unig gyda'r plant maen nhw'n gweithio gyda, ond gyda'r rieni, gyda'r gofalwyr, gyda'r cymunedau maen nhw'n gweithio gyda, yn holl bwysig. Dyn ni angen cael y cysylltiadau yna gyda'r gymuned ehangach, achos mae'r iaith yn bwysig o ran y gymuned, nid yn unig i gadw'r staff yna, fel rhan o'n gweithlu ni, ond mwyn darbwyllo'r cymunedau, y rieni yna, i fynd â'i plant nhw ymlaen at addysg Gymraeg. Felly mae'r wobr yma sydd yn gwneud y cysylltiad rhwng y dosbarth, yn pontio o'r dosbarth i'r cyfleuaf yna, y tu fas i'r dosbarth, y rai llai ffurfiol fel petai, yn holl bwysig i ni. Nawr, at ein hynillydd ni heno. Eto, dwi ddim am roi mwy o spoilers, ond na i roi chydig bach o fewnbwn i chi, fewnwelediad i chi o'r person arbennig hon. Mae ei chydweithwyr hi yn dweud wrthyn ni ei bod hi'n ysbrydoliaeth i gydweithwyr eraill. Mae hi'n sicrhau ymroddiad llwyr at y Gymraeg wrth grefftio adnoddau dwyieithog, wrth sicrhau bod yna leoliadau mewn meithrinfeydd cyfrwng Cymraeg ar gyfer ei myfyrwyr hi, ac wrth sicrhau bod pob myfyriwr
yn cwblhau o leia 50% o'i cwrs nhw drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond beth am y cyfleoedd yna y tu allan i'r dosbarth? Dwi eisiau bod yn rhan o'r cwrs yma. Dwi eisiau bod yn fyfyriwr gyda hi. Yn gyntaf, mae wedi creu digwyddiad hwyl a sbri Cambria, lle fe ddaeth y myfyrwyr yn ei chwrs gyda plant bach o ysgolion cynradd Wrexham at ei gilydd o dan arweiniad Annie Llun i ganu caneuon cyfrwng Cymraeg. A mae hynny wedi magu hyder, mae wedi magu ymdeimlad o berthyn i'r myfyrwyr yna, a hyder wrth ganu caneuon Cymraeg sydd fi'n siŵr eich bod chi gyd yn gwybod yn hynod o bwysig yn y sector gofal plant. Mae heddiw wedi mynd â'i myfyrwyr hi ymhellach oddi wrth i ardal lleol. Fe gawson nhw gyd gyfle i fynd at wersyll yr urdd yn Nglan Llyn fel mentoriaid i blant ysgolion cynradd oedd yn Cymraeg ei iaith, cyfleoedd gwych. A wedyn mae eich chydweithwyr hi yn dweud bod y profiadau yna wedi dyfnhau y berthynas yma'r myfyrwyr yna yn cael gyda'i llaeth nhw a'i diwylliant nhw, fel eu bod nhw yn mynd ymlaen ac yn aros yn y sector gofal plant cyfrwng Cymraeg. Felly, heb ragor o oedi, dwi'n falch iawn o gael cyhoeddi, mae Sophia Randall o Coleg Cambria yw ein hynillydd ni eleni. Nawr fe welwch chi nad oes neb wedi dod at y llwyfan. Yn anffodus, dyw Sophia ddim yn gallu bod gyda ni heno, ond mae hi wedi recordio fideo i ni gael gweld yma nawr. Gobeithio wnewch chi ddysgu ganddi hi. Dwi yn edrych ymlaen at ei chwrdd â hi a dysgu ganddi hi. Dwi jyst eisiau deud diolch a deud fod yr Wobrau'r hwn yn golygu lot i mi. Dwi wedi bod yn gweithio'n galed dros y 2 colegau i wecha'r safon Gymraeg a helpu myfyrwyr gyda'i waith yn Gymraeg. Dwi'n hapus fod y iaith Gymraeg yn cael ei defnyddio a dwi'n gallu cefnogi'r myfyrwyr i wneud yn well a cwblhau waith nhw yn Gymraeg a rhoi cyfle i nhw wneud hwn. Yn olaf, dwi jyst eisiau dweud diolch i Coleg Cambria i am rhoi cyfle i mi helpu a wecha'r Gymraeg dros y colegau. Diolch a hwyl. Diolch yn fawr iawn, Catrin, a llongyfarchion fil unwaith yn rhagor i Sophia. Dwi'n siŵr dy fod yn gwylio ar YouTube heno, felly noswaith a Sophia. Dal ati efo'r gwaith gwych wyt ti'n neud i ysbrydoli a chyfoethogi profiad y dysgwyr yng Coleg Cambria. Da ni'n symud ymlaen rwan at y wobr ola o'r cynllun gwreiddio, sef gwobr cyfraniad arbennig. Mae'r wobr arbennig yma yn gwobrau aelod o'r tîm rheoli sydd wedi dylanwadu'n aruthrol ar ddatblygu darpariaeth Gymraeg o fewn ei sefydliad. Pleser mawr ydy gwahodd Angharad Mai Roberts, cyfarwyddwr datblygu dwyieithrwydd, adnoddau dysgu a sgilia o grŵp Llandrillo Menai i'r llwyfan i ddatgelu'r enillydd. Da iawn, Tristan, am ddeud teitl y swydd ag enw'r coleg. Mae nhw angen gweithio ar y teitl, dwi'n meddwl. Yn fy rôl i, dwi'n cael gweithio ar lefel strategol, dwi'n cael gweithio ar strategaeth, trosi hynna mewn i gynlluniau gweithredu, a wedyn siarad efo'r staff ynglyn â sut fedra ni weithredu ar y gwaith o ran datblygu dwyieithrwydd yn y coleg. Dwi'n meddwl mae'n waith pwysig, ond yn rheolwyr canol ni sydd yn gorau wneud y gwaith go iawn o ddarbwyllo staff, darbwyllo dysgwyr, fod hyn yn bwysig, fod o'n rhywbeth ddylse bod nhw yn ei ddatblygu a fod o'n fydd mawr iddyn nhw i fod yn symud yn ei flaen. Mae'r enillydd yma yn rheolwr newydd yn adran dysgu seledig ar waith mewn iechyd a gofal cymdeithasol yng ngrŵp Llandrillo Menai.
Yn yr amser yma nhw wedi bod yn y swydd, maen nhw wedi adnabod pencampwr dwyieithrwydd ar gyfer yr adran a'i cefnogi'n sylweddol i achosi newid gwirioneddol yn agwedd y tîm. Maen nhw wedi ymrwymo i brosiect arfer, prosiect sy'n cael ei redeg gan Brifysgol Bangor, a mae'n rhoi diweddariadau ac anogaeth i reolwyr dysgu syliedig ar waith eraill i ystyried prosiectau ac arloesedd o'r fath. Maen nhw'n rhannu adnoddau gyda rheolwyr eraill ar syniadau arfer gorau o hybu ymwybyddiaeth o'r Gymraeg drwy'r tîm lles prentisiaid. Anogau y tîm i ymgymryd ar her o gefnogi dysgwyr i ymgymryd â'i dysgu'n dwyieithog cymaint a phosib. Maen nhw hefyd wedi enwebu aelodau o'r tîm ar gyfer gwobrau i godi proffil y Gymraeg a'r gwaith da maen nhw'n ei wneud. Maen nhw wedi newid diwylliant yr adran mewn cyfnod byr o amser mwyn rhoi lle i aelodau'r tîm fynychu dosbarthiadau Cymraeg, bydys Cymraeg a sicrhau fod yn eitem agenda ym mhob cyfarfod. Mae'r enillydd yma hefyd wedi gwneud defnydd effeithiol o hwylusydd y Gymraeg, rôl sydd wedi cael ei ariannu gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn y grŵp i fod yn gweithio efo aseswyr sy'n llai eu hyder yn y Gymraeg a prentisiaid gan roi hwb i sgiliau Cymraeg ar draws yr ystod gallu. Dwi fy hun wedi mynychu un o gyfarfodydd tîm diweddar yr enillydd yma yn ystod yr wythnos cyntaf y mis Mawrth eleni. Ac fod y tîm yn gweithio ar wasgar, yn gweithio ar lefel unigol efo prentisiaid, roedd pob un wedi gwisgo coch, crysau pêl-droed neu rygbi Cymru ar gyfer cyfarfod tîm, cofiwch. A roedd yn ti gyd yn cyfleidio'r cyfle i ddathlu dydd Gwildewi gyda'i gilydd. Rhai fi ddeud mae'r high heels coch a ddim i'n wisgo ni'n hoffi ora. Mae hyn i gyd wedi arwain at gynnydd y nifer y prentisiaid sy'n cael eu cefnogi drwy gyfrwng y Gymraeg ac yn annog yr aelodau hynny o staff i gyfleidio'r iaith a'i Cymreicdod lle nad oedd ganddynt hyder o'r blaen. Da ni gyd yn falch iawn o'r aelod yma staff o'r rheolwr yma yng Ngrŵp Llandrillo Menai, a gwn fod yr uwch dîm yn yr adran busnes at hefyd yn falch dros ben o'r gwaith mae hi yn ei wneud yn ddyddiol efo'r tîm. Llongyfarchiadau mawr i Amy Thomas. Dwi mor falch o bod yma efo chi gyd heno. Fyswn ni gynta'n licio deud diolch i Justine am enwebu fi am y Wobrau'r hon. Diolch i Anharad am surprise mawr heddiw fod yma. Really nice gweld rhywun dwi'n nabod. Fyswn ni'n licio deud hefyd diolch i Gwr a teulu. Maen nhw bob tro yn rhoi cofnogaeth i fi. Dim yn chwerthin pan dwi'n siarad Cymraeg cos nes i dysgu fy hun. Fyswn i'n licio deud diolch i tîm i gyd am dod ar taith yma efo fi. Hebddan nhw fyswn i ddim yn gallu wneud wahaniaeth. Maen nhw really wedi bod yn dda efo datblygu sgiliau nhw a wedyn pasio hynna i lawr i dysgwyr nhw. Mae'n really pwysig i gallu siarad Cymraeg mewn iechyd a gofel, a mae dysgwyr yn really wneud yn dda. Mae'r percentage di mynd i fyny rwan o dysgwyr sydd yn dysgu yn dwyieithog, so mae hynny'n really dda. Slogan ni ydy camau bach a gwneud y pethau bychan. Diolch fawr pawb. Ie, rhowch clap arall i Amy os gwelwch yn dda. Gallu cerdded yn yr heels na, Amy. Waw. Rwan ta, da ni'n troi nesaf at wobrwyo darlithwyr a staff yn y sector addysg uwch. Ac yn dechrau gyda'r wobr gyntaf o dair sy'n cael ei cyflwyno i'r rhai sydd yn rhan o gynllun darlithwyr cysylltio y coleg.
Mae'r gymuned ddarlitho cyfrwng Cymraeg wedi mynd o nerth i nerth ers sefydlu'r coleg, a bellach mae yna dros 600 yn aelodau o'r cynllun darlithwyr cysylltiol. Mae'r gwobrau hyn yn gyfle i ni ddathlu eu cyfraniad nhw i'r maes addysg uwch cyfrwng Cymraeg. Ymlaen â ni felly i gyflwyno gwobr dathlu'r darlithydd. Fel mae'r enw'n awgrymu, mae'r wobr hon yn un hynod bwysig gan mae'r myfyrwyr eu hunan sydd yn enwebu darlithwyr sydd wedi gwneud gwahaniaeth enfawr i'w bywydau yn y brifysgol. Dwi'n falch iawn allu deud bod enwebydd y wobr, Gronw Ifan, myfyriwr tystysgrif addysg i'r addedigion ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd yma heno i gyflwyno'r wobr i'w darlithydd o ac i ddeud diolch. Gronw. Noswaith dda i chi gyd. Braint o'r mwyaf yw cael bod yma heno yn yr egin mwyn cyflwyno'r wobr nesaf, sef gwobr dathlu'r darlithydd. Mae'r enillydd heno yn gymeriad heintus sy'n ysbrydoliaeth llwyr i ddarpar athrawon y dyfodol. Mae'n gweithio'n ddiflino ac yn parhau i gyfrannu'n aruthrol tuag at addysg Gymraeg llewyrchus yn ne Cymru. Roedd cyfarfod ar darlithydd yma ar y cwrs tar eleni yn fraint a hanner am fod ganddi fôr o brofiad a didwylledd heb ei ail. Pleser oedd eistedd yn ei darlithoedd ac nid ar chwarae bach mae rhywun yn dweud hynny ar ôl 4 blynedd fel myfyriwr. Roedden ni wastad yn dysgu rhywbeth o werth, a doedd dim cyfle i gysgu neu bendwmpian, achos fod cymaint o siwgr yn ei brownies nes bod pawb yn ymddwyn fel pethau gwirion. Do, nathych chi glywed ein iawn, does na ddim diwedd ar ei doniau, mi fysa hi'n heiddi lle gyda'r gorau a'r beicoff hefyd. Roedd hi'n cynllunio'r darlithoedd mor drwyadl fel petai'n ddrama lwyfan. Wrth gwrs, hi oedd yn chwarae pob cymeriad, yn newid y props, yng ngofal y sain a'r goleuo, a ninnau fel chi heno yn rhyfeddu at ei dawn yn y gynulleidfa. Dyma yw addysgwr gwerth ei halen. Dyma yw model rôl gadarn i ddarpar athrawon. Dyma sydd ei angen ar ein prifysgolion ni. Ar ben hynny oll, mae'n nabod ni fel mwy na myfyrwyr. Roedd hi'n cymryd diddordeb ym mhob un ohonom ni fel petai ni'n blant iddi. Roedd hi'n gwybod os oedd rhywbeth y le, yn cynnig cynghorion doeth, yn tynnu coes, ac wrth gwrs, yn mynd ar ein hola ni ymerfeddio nos i atgoffa trwch mawr o'n y ni sy'n eistedd yn y gynulleidfa heno i lenwi'r sglyfath pebble pad yna. Mae hi'n llythrenol fel ail fam i nifer ohono ni. Nid yw 2 funud yn ddigon o amser i gronni holl rinweddau arbennig y darlithydd yma, a'r fath dylanwad y mae hi wedi cael arna un bersonol a phawb arall sydd wedi cael y pleser o fod dan ei hadain. Diolch am eich amynedd, eich ysbrydoliaeth a'ch dawn i gael y gorau allan o bob un ohono ni. Mae hyn yn sicr yn nodwedd y bydd pob un ohonom ni'n geisio ei feddu wrth gychwyn ar ein llwybr fel athrawon y dyfodol. Does na neb yn fwy teilwng o'r wobr yma na chi. Felly, anghofiwch am Mary Berry, mae gennym ni hon. Os am arwain rhywun As am rhywun i arwain Cymru at filiwn o siaradwyr Cymraeg, wel rhowch chi yn gapten y llong a Taylor Swift yn second in command. Felly, mae'n braf cael cyhoeddi mae enillydd gwobr dathlu'r darlithydd 2024 yw Rhian Griffiths o Brifysgol Metropolitan Caerdydd.
Wel, lle mae rhywun yn ymateb i'r beth fel yna, swn i yn gwybod, swn i wedi rhoi marciau uwch i ti'n darsyniadau gron. Bach yn hwyr rwan a ti'n wedi gorffen dy gwrs. Dwi'n fyd am unwaith, dwi yn fyd ac yn gegrwth mewn ffordd, oherwydd dwi'n hyffwrdd yn ofnadwy gan deiriau hael, deiriau hynod diffiant, a'r geiriau yna yn cael eu traddodi o'r galon. Mi nes i ddechrau dysgu yma yn y Ddwyieithog dros 34 o flynyddoedd yn ôl erbyn hyn, ac yn ironig iawn, mae un o'n disgyblion cyntau yn Ysgol Llanhari yma'n cyfieithu ar y pryd heno, a mae hynny yn dod â pleser aruthrol i fi hefyd. Pan ddechreuais i ddysgu yn Llanhari 34 o flynyddoedd yn ôl yn adran y Gymraeg, un bwriad oedd gen i, a'r bwriad yna oedd rhoi profiadau i ddisgyblion. Bod ni'n gwneud y pwnc yn fwy na phwnc, a bod ni'n ehangu gorwelion y disgyblion yn aml iawn yn y Ddwyieithog oedd yn teimlo nad oedd eu Cymraeg nhw yn ddigon da. A beth sydd yn enlloni rwan ydy, mae nifer o'r disgyblion yna yn ffrindiau mynwesol i fi. Da ni wedi dod ar draws yn gilydd mewn sawl treial ar hyd y blynyddoedd. Does na'm swydd debyg i ddysgu, bod yna gymaint o goeddiadau negyddol yn y wasg, does na ddim un swydd sydd yn cyffwrdd nag yn newid bywydau tebyg iddi hi. Da chi'n ystumio i dyfodol nhw. Da chi'n dylanwadu ar eu gyrfaoedd nhw, a da chi'n ei gwahaniaeth iddyn nhw. Dwi mond wedi dechrau yn y Met dros flwyddyn a hanner yn ôl. Yn y cyfnod yn y canol, mi symudis i o Lanhari i fod yn dirprwy Ysgol Gyfun Gymraeg gyntaf Bro Morgannwg. Doedd na ddim addysg Gymraeg wedi bod yn y fro, ac oedd hynny yn fraint aruthrol, yno am 2 blynedd ar 15. Ac o'n i wastad eisiau mynd yn ôl i ddysgu fy mhwnc, ond dysgu pwnc mewn ffordd i bobl ifanc erbyn hyn, sef y dyfodol yn athrawon ni. Dwi ddim yn gwamalu pan dwi'n deud, pan dwi'n deffro bob bore, does am un diwrnod lle nad ydw i ddim eisiau mynd mewn i'r Met. Mae bod yng nghwmni y bobl ifanc yma, a mae di'n hyffwrdd i'n ofnadwy bod cynifer ohonoch chi yma heno, wirioneddol yn rhoi pleser aruthrol i fi. Da chi'n gymeriadau. Ydw dwi yn neud brownies, dim bob wythnos mwyn i swcro nhw, lleiaddo i chi, sgyn i'n amser i neud hynny, ond mae diolchgarwch nhw, mae hiwmor nhw, mae brwdfrydedd nhw a'i hafiaeth nhw yn ynghadw fi yn ifanc. Mae o hefyd yn rhoi pwrpas, a dwi'n meddwl os gennych chi bwrpas mewn bywyd, mae hynny yn ddoi hun yn rhoi nod i chi anelu etyfo'n ddyddiol. Am weithiau mae bywyd yn gallu bod yn galed yn dydy, mae bywyd yn gallu bod yn heriol. Ond mae pob un munud yng nghwmni'r bobl ifanc yma wedi bod yn bleser pur. Ond beth sydd yn fwy o fraint ydy, dwi wedi cymryd mewn i arsylwi nhw. Dwi wedi cymryd mewn i'r ysgolion sydd yn rhoi cyfle iddyn nhw hyfforddi ac a gweld nhw ar lawr y dosbarth. Ond tu hwnt i'r stafell dosbarth, mae pob un o hein wedi gwneud cyfraniad aruthrol yn barod. Wedi bod ar gyrsiau preswyl, wedi hyfforddi corau, wedi mynd ar gyrsiau awyr agored, ac wedi penderfynu'n barod, un o'n nhw hyd yn oed wedi gofod sgwennu cerdd i gyfarch y bardd mewn steddfod ysgol ar y diwrnod hwnnw. Felly mae'r ysgolion wedi gweld eu potensial nhw. Felly dwi'n dweud gyda hygrededd mae'r Gymraeg yn saff yn wylo'r bobl ifanc yma, ond mae eisiau mwy ohonyn nhw. A mae eisiau denu mwy ohonyn nhw mewn i'r proffesiwn, a dyna nod pob un ohono ni'n ystafell yma. Da ni gyd yn anelu at yr un peth, ond da ni gyd yn dod iddo fo gyfeiriadau gwahanol. Felly, yn y gyd y llai i ddweud ydy, dwi'n edrych ymlaen at weld dyfodol gyrfa pob un ohonoch chi. Dwi'n rhan o dîm, a mae'r tîm yna i gyd yn gwneud yr un peth yn ddyddiol, sef cefnogi'r Gymraeg, ac mae'r Gymraeg yn mynd o nerth i nerth. Da ni mewn cyfnod hynod gyffroes o ran addysg uwch. Mae yna fwy o arian yn dod i fewn o ran y Gymraeg, fwy o oriau a mwy o arlwy. Felly gobeithio parhad hynny tra byddai dal yma yn mynd. Ond dwi ddim wedi dod o brownies i neb yma heno. Ond yn sicr, gai ddiolch i ti Gronw am yr enwebiad. Gai diolch i chi, fyfyrwyr, am wneud y flwyddyn hon yn flwyddyn hynod bleserus. A diolch i ti Tristan. Ie,
Llongyfarchiadau mawr a diolch i'r rhian am araith arbennig dros ben. Diolch yn fawr iawn. Wel, Gronw, mae eisiau chdi fynd i gamfasu, so ni'n pleidleisio dros chdi, met, mae hynny yn sicr. Reit, da ni'n mynd ymlaen at yr ail wobr yn y categori gwobra darlithwyr cysylltio, sef y wobr am yr adnodd cyfrwng Cymraeg rhagorol. Mae'r Coleg Cymraeg wedi gwneud gwahaniaeth aruthrol i sefyllfa'r Gymraeg yn ein prifysgolion. Ac un o'r agweddau mwyaf amlwg o'r gwaith ydy'r cynnydd yn yr adnoddau Cymraeg a dwyieithog sydd ar gael ar borth adnoddau'r coleg i bawb ei defnyddio. Mae darlithwyr cysylltiol y coleg yn chwarae rhan allweddol yn y gwaith o adnabod yr hyn sydd angen ar fyfyrwyr ac yn ei datblygu. I gyflwyno'r wobr yma am adnodd cyfrwng Cymraeg rhagorol, mae gennym ni un o ser gwyddonol Cymru, yr athro Derry Thomas. Rhowch croeso mawr iddo fo, sgwlch yn dda. Diolch o galon, Tristan. Dwi'n siŵr am ser. Edrych ar y ser dwi'n hoffi wneud. Na, mae gen i bleser. Dwi'n digon hen fel aelod o staff Prifysgol Bangor dros y blynydde i wedi byw trwy'r datblygiad y Coleg Cenedlaethol Cymraeg a gweld datblygu yr ugeiniau, y cannoedd bellach o staff newydd yn Prifysgolion ni yng Nghymru. Nawr, yn y byd wyddonol, dwi'n siŵr bysau pawb o'i wahanol bynciau'n deud yr un peth, ond mae'r byd wyddonol yn talcen caled i berswadio myfyrwyr, bobl ifanc, ar ôl yr 11 oed i cario ymlaen gyda'i astudiaethau trwy'r Gymraeg. Ac yn y maes yna, dyn ni'n cael yr adnodd cyfrwng rhagorol yma heddi. Mi ddesi ar draws, mae dyn yn teimlo'n hen. Mi ddesi ar draws yr enillydd pam oedd hi, neu roi un cliw bach i chi, pam oedd hi'n yn darlithydd ifanc yn siarad i gynadleddau wyddonol y Coleg Cymraeg ar bioleg y gell. Bioleg y gell mewn ffordd meddygol, ac yn syth oedd dyn yn gwybod bod rhywbeth special yn wyddoniaeth y ferch ifanc arbennig yma. Ond dwi'n credu y tro cyntaf nes i wirioneddol bron syrthiodd ar yng Nghader. Oedd yn un o'r eisteddfodau amgen. Dyd y gwir, dyma un o'r manteision Covid, os ydych chi'n chwilio am rai ohonyn nhw, yn ystod yr eisteddfodau amgen, fe wneithwyd nifer heleth o darnau bach o wyddoniaeth a pynciau eraill wrth gwrs hefyd a pob math o faterion a'i rhoi nhw ar y we. Nawr, os ydych chi eisiau weld beth sy'n digwydd pam ydych chi'n cael eich plant i fod yn rhan o cyflwyniad wyddoniaeth, wel, edrychwch ar hwn. Mae'n hollol fendigedig. Wel, dangos doniau yn enillydd heddi. Ond be mae hi wedi wneud dros y 4 neu 5 hyd yn oed, achos dwi wedi bod yn ymwybodol o'r adnawdd yma ers sawl blwyddyn, yn Saesneg, yr enw am y fath yma o adnodd ydy MOOC. Nawr, bydd rai o'ch chi o brifysgolion falle wedi clywed am y MOOCs yma, acronym Saesneg ydy am Massive Open Online Course. So dyna be mae'r enillydd ni heno, nawr mae wedi creu, ydy Massive Open Online Course. A beth ydy hwn? Ydy cyflwyniad wedi anelu at bobl ifanc rhwng 1 ar 15 a 19 oed, sef 6 dosbarth yn yr hen bres, dwi'n digon hen i gallu galw fe hynny. I esboniad nhw beth ydy maes bio-cemeg. Nawr, pan ma'n i'n yr ysgol yn un astudio bioleg ac yn un astudio cemeg, ond i mi jyst sticio geiriau at ei gilydd oedd bio-cemeg, a ffawd a hap oedd e taw i'r maes yna mi es i. Wel, wrth dilyn yr adnawdd yma, pob un ohonoch chi, mae gyd ar gael, trafod yw, dwi'n siŵr bydd e'n perswadio chi gyd bod chi eisiau ail ddysgu bio-cemeg. So gobeithio bod y prifysgolion yn digon fawr am yr ton, y tsunami yma, o rheini ohonoch chi fydd yn cael eich dylanwadu gen hwn. Mae'n hollol arloesol. Dwi ddim yn gwybod am unrhyw beth arall yn y Gymraeg debyg. Mae'n gwrs cyfan i rheini sydd eisiau dysgu
beth yw biocemeg, beth ydy'r ochr yna yn maes meddygol, yn maes yr ymgylchedd, yn maes ymethyddiaeth, ac rhywsut mae hon wedi cywasgu cyment fewn, wel, i rhyw 4 set o cyflwyniadau. Mae yna cartoons, mae yna quizzes, mae yna cyflwyniadau, mae yna cyfweliadau gyda gwyddonwyr blaenllaw i gyd ar eich cyfer chi fyma. Mae wirioneddol yn rhyfeddod. Ydy wir, mae dros hanner can mlynedd ers graddiau i mewn biocemeg. Ar ôl gweld yn adnawdd yma, dwi eisiau mynd nôl edrych eto. A dwi'n ufflan o eiddigeddus o bobl ifanc sy'n mynd i ddilyn a cael ei dylanwadu gen hwn. Gafodd ei gyhoeddi nôl yn 2020, ond dwi'n gwybod bod yr enillydd wedi bod yn gweithio arno fe am sawl blwyddyn cyn hynny, felly mae yna blynyddau o waith wedi mynd fewn i hwn. Fel dwi'n dweud, cwrs ar cyflwyno biocemeg i myfyrwyr yn y chweched dosbarth. Ond ys dim cwestiwn gen i, yn llwyr heiddi'r Wobrau'r, mae'r person yma mae'n gwneud cymaint dros y Coleg Cymraeg yn ychwanegol at hyn hi enghraifft ar hyn o bryd ydy cadeirydd y panel cemeg, biofeddygaeth a bioleg, ac dwi'n gwybod o brofiad o weld hi'n gweithredu fyna, mae wirioneddol mynd i newid gwyddoniaeth yn y meysydd yna trwy'r Gymraeg yn ystod y blynyddoedd nesaf. Dwi'n edrych mlaen at gweld y datblygiadau yna. Ond yn y cyfamser, mae'n rhoi pleser aruthrol i roi'r Wobrau'r hyfryd yma, gobeithio bydde ar y silff ben tân nawr am y blynyddoedd i ddod, i Dr. Alwena Morgan o Prifysgol Abertawe. Alwena. Wel, Derry, diolch yn fawr iawn i ti. Ond i ddim yn sylweddoli bod ti mai gyflwyno fan hyn, so hwnna'n surprise hyfryd. Diolch yn fawr i ti am dy geiriau caredig hefyd. Yn gyntaf, licen i ddiolch yn fawr i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am deimlo fod yr adnodd hwn yn deilwng o'r Wobrau'r. A fe wnaethon ni ddechrau'r gwaith ar paratoi'r adnodd nôl yn 2016. A'r nod yn y lle cyntaf, oedd ddim jyst i creu adnodd oedd ar gael yn Saesneg, ond hydrach i greu rhywbeth oedd o safon oedd yn uwch. Ac oedd wirioneddol yn cefnogi addysg drwy gyfrwng y Gymraeg ar gyfer biocemeg, ar gyfer cemeg a bioleg safon uwch ac uwch gyfrannol. A fel wedodd Derry, gath ei i gyhoeddi yn 2022 ac rwy wirioneddol yn teimlo'n falch yn bod ni wedi cymryd rhan mewn prosiect sydd cefnogi addysg cyfrwng Cymraeg yn y gwyddorau, sef rhywbeth sydd yn agos iawn at yng nghalon, ac wi yn teimlo'n bod ni wedi cyrraedd y nodau greiddiol ni. Nawr, yn amlwg mae angen diolch i'r rheini fi oedd ynghlwm gyda'r prosiect, felly diolch yn fawr i'r cyfieithydd yn y lle cyntaf, sef Gaynor Jones o'r cwmni testun. Diolch enfawr i Tegau Andrews, sef y terminolegydd o ganolfan bedwyr Prifysgol Bangor, a rhwng y tair ohonom ni llwyddo ni i ychwanegu rhyw 450 o dermau gwyddonol newydd at y porth termau, so ni'n falch iawn o hynny. Hefyd, diolch enfawr i'r criw o'r Coleg Cymraeg fi oedd yn gyfrifol yn rhoi'r adnodd ar y porth ei hunan. Felly diolch i Joanna, Fion, Alaw a Mari Fflir. A un person arall fi ffili anghofio yw Elin Rhys o'r cwmni Telescope. Diolch enfawr i'r rheini am ei ffilmio a'i golygu rhagorol nhw. Felly, diolch enfawr hefyd i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am ariannu'r fenter yn y lle cyntaf, heb y coleg fydde fe byth wedi digwydd. Felly, rwy'n bles iawn eich bod chi hefyd yn meddwl yn bod ni wedi creu rhywbeth da fan hyn. Wy'n gobeithio fydd yn helpu nifer o ddisgyblion ysgol yn y dyfodol. Diolch yn fawr i chi.
Ia, llongyfarchiad y mawr unwaith yn rhagor i Dr Alwena Morgan. Reit, da ni wedi cyrraedd y wobr ola o wobrau'r staff a darwithwyr heno, sef gwobr am gyfraniad eithriadol i addysg uwch cyfrwng Cymraeg. Mae'n bleser gen i wahodd Dr Aled Eirig, cadeirydd y coleg, i ddod ymlaen i gyhoeddi enillydd y wobr hon. Diolch yn fawr iawn, Susan. Mae'n noson arbennig, yn fe. Mae'n falch iawn dy fi fod yma. A mae'r wobr yma ar gyferwyn pwnodol a mi gewch chi falle ddealltwriaeth o le mae'n dod wrth i fi ddechrau ar yn anerchiad. Dwi'n siŵr bod chi wedi clywed am effaith sefydliadol Rob Reynolds a Ryan McEldowney a trawsnewidiad sydd wedi digwydd i glwb pêl-droed Wrexham. Ond mae'n effeithiau rhyfeddol yn digwydd yn Wrexham hefyd oherwydd y person arbennig i ni am i cloddfori heno. A dwi'n wedi rhoi'r enw i chi nawr, Elen Mai Newydd. Mae hi wedi gweithio fel uwch ddarlithydd ac arweinydd rhaglen theatr teledu a pherfformo am nifer y flynyddoedd. Ac yn dilyn buddsoddiad gan y coleg, mae Elen Mai erbyn hyn yn bennaeth darpariaeth Gymraeg Prifysgol Wrexham ac eisoes wedi gwneud cyfraniad sylweddol i addysg uwch cyfrwng Cymraeg yn y Gogledd Ddwyrain. Mae'n ferch i'r diweddar Elfen ap Newydd Roberts, y diwynydd a phrifathro Coleg Diwynyddol y Presbyteriaid yn Aberystwyth, a mae ganddi'r ddawn cynhenid sydd gan rhai plant y mans, ddim fi o'r eidrwydd, i ysbrydoli, i gorlanu, a beth bynnag i cefndir i ddod y bobl at ei gilydd. A mae dylanwad yn mynd tu hwnt i furiau'r brifysgol, fel dirprwy gadeirydd diwylliant y pwyllgor gwaith y Steddfod Wrexham a ddaw y flwyddyn nesaf, a mae'n hynod o weithgar yn ei chymuned lleol. Mae Elen Mai yn ysbrydoliaeth i bawb sydd yn ystyried ei hunain yn Gymru balch. Mae brydfrydedd diysgog at ei gwaith yn hynod, a mae gwaith diflino i adeiladu platfform i'r Gymraeg ac i greu cymuned o ddi fewn y brifysgol a thu hwnt i gymrydwyo. Ers cychwyn yn ei rôl fel pennaeth darpariaeth Gymraeg Prifysgol Wrexham, mae Elen wedi arwen y gwaith o lunio a chyflwyno rhaglen o'r enw Cyfle, strategaeth academaidd cyfrwng Cymraeg, y cyntaf o'i math ym Mhrifysgol Wrexham, a mi welwch chi gynnydd yn arpariaeth hyfforddi nyrsio a gofal plant yn arbennig. A mae hefyd wedi sefydlu ffrwd datblygiad academaidd yn canolbwyntio ar faterion cyfrwng Cymraeg. Mae'n ddiflino yn ei hymdrechion i gyrraedd cynulleidfaoedd newydd oedd i fewn y gymuned a'r brifysgol gan weithio'n ddiwyd gyda mentre dysgu iaith. Mae hefyd wedi bod yn rhan allweddol o sefydlu cynlluniau Cymraeg gwaith i staff y myfyrwyr yn y brifysgol, a mae hystyriaeth i gynhwysiad ar draws y campusau wedi golygu llwyddiant y mentre yma wrth i niferoedd uchel o staff a myfyrwyr fanteisio ar y cyfle. A mae'n bleser gweld siaradwyr newydd yn bliguro ym mhob cwr o'r campws, fel ges i gyfle i weld ychydig fisoedd yn ôl. Mae wir yn ysbrydoliaeth i bawb, a mae'n bleser gen i gyflwyno Elen Mai Newydd i'r llwyfan.
Wel, diolch yn fawr iawn. Diolch Aled am y geiriau caredig yna, wir. A gyntaf gai hefyd diolch yn fawr iawn i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am y wobr yma a'r anrhydedd yma. Wel, mae wir, y rheina sy'n abod i'n dda yn gwybod bod wedi cymryd sawl wythnos i mi ddod dros y sioc gychwynnol. Ond dwi wir yn ddiolchgar i chi. A mae'n bleser cydweithio efo chi yn y sector addysg uwch. A mae wir yn bleser gweithio yn y sector addysg uwch yng Nghymru am bron 20 o flynyddoedd rwan a mwy. Mae'r amser wedi hedfan. Mae'r cyfnod hwnnw wedi ddarfogi efo profiadau a sgiliau amrywiol. Ond mae hefyd yn golygu yn y lle cyntaf fy mod i fel darlithydd ac addysgwr wedi cael y profiad amhrisiadwy hynny o liwio a hyfforddi myfyrwyr mewn i amrywiaeth o sectorau gwahanol. A rhai hyd yn oed wedi mynd ymlaen i syrenu myd y celfyddydau perfformio. Dwi'n nawr, fel y ddaled yn deud, yn ffodus iawn i gael arwain ar y Gymraeg ar hyd ac ar led y Brifysgol yn Wrecsam. Gan gydweithio'n agos iawn gyda cydweithwyr a rhai ohonyn nhw yma heno ac wedi dod efo fi holl ffordd i Gaerfyrddin, cydweithwyr sy'n ysbrydoledig ac yn rhan o'r tîm hefyd o weithio ar y Gymraeg. Mae'r wobr yma, mae o'n hwb mawr i mi yn bersonol, ond mae'n hwb hefyd i mi i fwrw mlaen efo'r gwaith yn Mhrifysgol Wrecsam. Ac mae'n dangos i mi bod ni ar drywydd cywir wrth geisio ystwytho a hybu'r Gymraeg yn yr ardal yn Wrecsam, prifysgol sydd ar y ffin. Mae'n bleser cael gweithio yn y sector, ond yn enwedig ym Mhrifysgol Wrecsam. Sefydliad lle dwi wedi weld yn datblygu a thyfu dros y blynyddoedd ac yn disgleirio fel mae'r dinas newydd yn ei wneud ar hyn o bryd. Allai'n gadael heno chwaith heb ddiolch i'r rheini oedd yn gyfrifol am fy ysbrydoli i yn y dyddiau cynnar hynny o ddastudiaethau academaidd i drwy gyfrwng y Gymraeg yn Mhrifysgol Aberystwyth. Yn enwedig i'r athro Elan Clos Stevens, fi oedd yn fy annog i yn fyfyriwr ifanc ac sydd yn dal i fod yn gefn i mi yn fy ngyrfa proffesiynol. Diolch hefyd wrth gwrs i'r teulu bach yn Wrecsam sydd yn cael ei galw heno i chwarae cricet i Ogledd Cymru, sydd lot fwy pwysig ar bod yma heno, i Duncan, i Gwen a William, a i deulu fy mrawd Jonathan yng Nghaerdydd. Ac allai ddim derbyn y wobr heno heb dalu teyrnged i'n diweddar rieni. Roedd y ddau yn gefn aruthrol i mi, yn enwedig fy nhad, Elfed, a oedd yn ysbrydoliaeth parhaus. Felly, diolch eto i chi, a diolch i'r Coleg Cymraeg am y wobr yma. Diolch yn fawr. Diolch Aled, a llongyfarchiad y mawr unwaith eto i Elen yn gwneud gwaith gwych yn hyrwyddor Gymraeg mewn aml i ffordd yn y Brifysgol yn Wrecsam. Rwan, cyn mynd ati i gyflwyno gwobrau i fyfyrwyr a prentisiaid, da ni am gymryd y cyfle i dynnu'ch sylw chi at waith y coleg yn y maes amrywiaeth, cydraddoldeb a gwrthiliaeth. Mae'r coleg yn cymryd yr agenda hon o ddifri ac wedi penodi cydlynydd cydraddoldeb amrywiaeth a gwrthiliaeth mwyn datblygu a gweithredu strategaeth fydd yn sicrhau fod hyn yn ganolog i waith y coleg. Fel, da ni wedi pwysleisio yn barod heno, mae'r Gymraeg yn perthyn i bawb. Pa bynnag mor hyderus ydych chi, beth bynnag ydych cefndir chi, eich hil neu'ch crefydd, mae sicrhau bod addysg ôl-orfodol cyfrwng Cymraeg ar gael i bawb yn holl bwysig. I sôn am ddatblygiadau cyffroes y coleg yn y maes hwn, rhowch groeso i Emily Pemberton, cydlynydd cydraddoldeb amrywiaeth a gwrthiliaeth y coleg. Diolch, Tristan. Noswaith dda bawb.
Rwy'n gyffroes i fod yma heno i rannu newyddion am ddatblygiadau o fewn y coleg sy'n ymwneud â'r agenda cydraddoldeb amrywiaeth a gwrthiliaeth. Rwyf wedi bod yn yngerddol am gydraddoldeb ar iaith Gymraeg ers oes, a dwi o hyd yn edrych i weld sut all gyfleoedd cael ei gynnig i ddysgwyr, lle bod modd iddyn nhw fanteisio ar gyfleoedd drwy'r Gymraeg beth bynnag fwy cefndir. Y flwyddyn hon, lansiwyd cynllun mentor ar coleg ar gyfer disgyblion chweched dosbarth, di-asiaidd a lleiafrifoedd ethnig sydd â sgiliau Cymraeg. Enw'r cynllun hwn yw'r cynllun sbardino, ac mae'r enw yn cyfleu'r modd y mae'r mentoriad sy'n rhan o'r cynllun yn cynnig model rôl i'r pobl ifanc. Mae'r mentoriad yno i'w cefnogi, ac i drafod yr holl gyfleoedd sydd ar gael i'r pobl ifanc wrth iddyn nhw wneud penderfyniadau at y cyfnod nesaf, gan gynnwys ystyried ei gyrfaoedd, cyfleoedd o 16 a bywyd drwy'r Gymraeg. Fel rhan o'r cynllun peilot, parwyd 8 disgybl chweched dosbarth gydag 8 mentor, di-asiaidd a lleiafrifoedd ethnig profiadol yn ei gyrfaoedd, sy'n defnyddio'r Gymraeg yn ei gyrfaoedd a'i bywydau dydd i dydd. Cafodd pob mentee 6 sesiwn mentora gyda'i mentor, lle drafodwyd pynciau megis aroliadau, defnyddio'r Gymraeg tu fas i'r ystafell dosbarth, gyrfa yn y Gymraeg, straen, hyder ac ati. Roedd y sesiynau yn gwbl hyblyg ac yn ddibynnol ar bas sgiliau roedd y pobl ifanc yn edrych i ddatblygu gyda chefnogaeth y mentor. Rwy'n falch i adrodd bod y flwyddyn beilot wedi bod yn un llwyddiannus, lle roedd mentoriad a myfyrwyr wedi datblygu perthnasoedd gwerthfawr gyda'i gilydd. Y bwriad yw datblygu ac ehangu'r cynllun sbardino i ysgolion a cholegau addysg bellach ar draws Cymru ar gyfer y flwyddyn academaidd nesaf, ac edrychwn ymlaen yn fawr at groesawu'r criw nesaf o fentoriaid a mentees. Rydyn ni'n falch iawn i allu rannu fideo byr gyda chi heno, mwyn i chi glywed yn uniongyrchol am brofiadau rai o'r pobl ifanc a'r mentoriaid a oedd yn rhan o'r cynllun peilot eleni. Mae'n braf iawn hefyd cael cwmni Leon a Natalie yma heno, myfyriwr a mentor a fi oedd yn rhan o'r cynllun ac sy'n ymddangos yn y fideo. Dwi'n mawr obeithio eith y cynllun yma o nerth i nerth a gobeithio wnewch chi fwynhau'r fideo. Rydw i wedi ymuno â'r cynllun sbardino i wella fy hyder. Fel rhywun sydd ddim efo rieni sydd wedi mynd i prifysgol, dwi'n meddwl cael y cyfle i siarad efo mentor sydd wedi mynd i prifysgol. Roedd e'n cyfle amlwg i ddysgu. Roedd y cynllun yma wedi dod am y amser cywir i fi, fi'n meddwl, oherwydd wedi really angen siarad i rhywun. Dwi'n meddwl bod yn pwysig iawn bod cynllun fel hyn yn bodoli ar gyfer pobl di-asiaidd llefydd ethnig, i roi nhw'r un cyfleoedd a pobl arall. Mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi creu cynllun mentora ar gyfer myfyrwyr, di-asiaidd llefydd ethnig, mwyn iddyn nhw derbyn mentora a dysgu o rhywun sy'n profiadol yn ei maes, mwyn iddyn nhw meithrin eu hyder a magu mwy o sgiliau. Dyn ni'n amlwg moyn sicrhau bod pob myfyriwr a dysgwr yn cymryd cyfleoedd trwy'r iaith Gymraeg. Efallai'n bwysicach na hwnna yw gwybod bod lle i weithio yn yr iaith Gymraeg ar ôl gorffen y prifysgol a gweld gyrfa iddyn nhw yng Nghymru. O'n i'n awyddus iawn i fod yn mentor, achos oedd yn ddod â ddau peth at ei gilydd dwi'n angerddol iawn amdanyn nhw, sef yr iaith Cymraeg a roedd cydraddoldeb i pobl o cefndiroedd llefrifol. Ac i roi rhywun i fod yna iddyn nhw, achos mae'n lot well na jyst mynd am cyngor gyrfa. Mae'n mwy na hynna. Mae'n rili ddod i nabod y person fel unigolyn. Fy mentor i oedd Natalie Jones, yn gweithio i S4C. Mae'n bod yn gwerthfawr. Rydw i'n gobeithio mynd i prifysgol a gwneud chemical engineering. Dwi'n ffeindio allan llawer o cyfleoedd newydd o'r rhaglen mentora. Ar ôl fy'n sesiwn cyntaf, roedd fi'n mwynhau a roedd i eisiau cario ymlaen. Fi hefyd wedi gwneud CV yn un o'r sesiynau, trwy yn cyfle dda i gweld sut bydd Cymraeg yn cael ei defnyddio ar ôl ysgol a yn y byd gwaith hefyd. Oedd gweld hi'n tyfu dros y sesiynau mentora o sesiwn 1 i sesiwn 6, gweld ei sgiliau hi'n datblygu, trafod y prifysgol ac yn llunio hi ar gyfer y dyfodol. Mae wedi bod yn rhywbeth really special. Mentor fi oedd Mel, roedd hi'n mor dda i fi. Ni wedi datblygu perthynas really cyfeillgar. Roedd hi wedi dangos i fi bod yna lot o cyfleoedd. Wel, dwi'n gallu siarad Cymraeg, mae hwnna'n bonus enfawr a bydd gallu fi cael gyrfa
eitha llwyddiannus. Dwi wedi cael fy mentorfa gan Asioc a Hir. Dwi'n meddwl mae cael mentor yn y iaith Gymraeg yn bwysig hef. Mae'n dangos bod pobl gallu bod yn llwyddiannus a Cymraeg. So cael mentor di siarad Cymraeg pan o'n ni yn ysgol yn fy arddegau wedi bod yn peth hynod o arbennig i fi. So hynna wedi rhoi gymaint o hyder i fi a wedi wneud i fi teimlo fel bod fi'n cael fy ngweld. Rwy'n credu bod y cynllun yma yn helpu pobl o cefndiroedd lle fi fe ethnig i cyrraedd y potensial. Dwi wastad wedi eisiau gwneud rhywbeth sydd yn gwneud gwahaniaeth yn bywydau pobl. Rhywbeth yn y maes gofal iechyd. Mae gen i rhyddid yn llwyr i wneud beth dwi'n moyn a chreu beth fi'n moyn. Dwi yn person eitha swil yn cyffredinol, ond trwy y sesiynau, fi yn fwy hyderus nawr ac yn gallu siarad o flaen fwy o pobl. Dwi'n meddwl mae y cynllun yma yn holl bwysig i bawb fel fi ac i bawb sydd yn gallu manteisio o cael mentor. Nawr dwi'n teimlo fel mae gen i'r cyfle i fod y fathfedoliaeth a'r model rôl i'r plant ifanc o cefndiroedd fi a Asiaeth a pob un arall. Waw, dyna arbennig ynde. Diolch yn fawr iawn i Emily Pemberton o'r Coleg yn fanna. Mae hwnna dydi jyst yn cwmpasu bob dim y positifrwydd a'r cariad sy'na tuag at yr iaith Gymraeg. Mae o'n ddigon i lorio rhywun a dweud y gwir. Os ydych chi'n nabod rhywun sydd efo diddordeb yn y cynllun, oedd o'n hyfryd gweld gymaint oedden nhw wedi elwa, a nid jyst wedi elwa, ond wedi mwynhau hefyd o fod yn rhan o'r cynllun. Felly os ydych chi'n nabod rhywun fysa'n hoffi bod yn rhan ohono fo, wel, mae'r manylion i gyd i'w canfod ar wefan y Coleg. Reit, da ni'n symud yn ymblena efo'r gwobra, sef gwobra y myfyrwyr, a da ni am ddechrau yn y sector addysg uwch a gwobrau enillydd gwobr Mered. Cafodd gwobr Mered ei sefydlu yn 2015 cof am Meredydd Evans, ac mae'n cydnabod cyfraniad myfyriwr i'r bywyd a'r diwylliant Cymraeg o fewn y brifysgol. I gyflwyno'r wobr, da ni wedi clywed amdani yn barod. Rhowch groeso i Natalie Jones, gweithredwr cynnwys addysg S4C. Mae'n fraint gen i bod yma i gyflwyno enillydd gwobr Mered yng ngwobrau blynyddol y Coleg Cymraeg heno. Mae'n bleser i mi gyflwyno'r gwobr i'r person mor heiddiannol sydd wedi bod mor weithgar yn hyrwyddo'r iaith Gymraeg a hefyd yn y maes cydraddoldeb, dau beth fel ti wedi gweld sy'n bwysig i mi. Mae'r enillydd yn fyfyrwyr seicoleg ail flwyddyn ym Mhrifysgol Abertawe, ond rhwng ei hastudiaethau mae'r unigolyn yma yn treulio bron bob munud o'i hamser yn gwirfoddoli mewn sawl adran yn y brifysgol. I greu a datblygu cyfleoedd, cymdeithasu a gwirfoddoli, a chefnogi myfyrwyr i ddefnyddio eu Cymraeg. Trwy ei gwaith gyda disgyfru, sef elusen gwirfoddoli myfyrwyr yn y brifysgol, yr adran dysgu Cymraeg ac undeb y myfyrwyr, mae'r enillydd wedi helpu greu digwyddiadau cynhwysol ac estyn allan at grywiau o Gymru Cymraeg o'i gymunedau amrywiol. Mae ei gwaith yn cynnwys dechrau clwb Cymraeg wythnosol lle gall myfyrwyr ddod i ddysgu neu ymarfer ei Gymraeg, cynllunio a chyflwyno sesiynau ddwyieithog i fyfyrwyr i greu cardiau ac anrhegion nadolig ar gyfer bobl hŷn yn y gymuned, creu boreon coffi a nosweithiau bingo i fyfyrwyr a bobl o'r cymuned ddod at ei gilydd. Cynorthwyd hefyd i greu lle diogel a hygrach i rhai sydd ddim yn teimlo'n hyderus gyda'i Cymraeg eto, gan defnyddio'r brand Bring Your Wenglish. Mae'r person yma hefyd yn digon dewr i rhannu ei barn, ei phrofiadau ei hun fel person Cymraeg o dras Indiaidd mewn digwyddiadau a blogiau. Trwy hyn mae'r enillydd
wedi dangos ei bod yn fodel rôl cadarnhaol sydd yn ysbrydoli pawb o'i chwmpas, yn ymwedig bobl o gefndiroedd di-asiaidd a lleiafrifoedd ethnic i deimlo'n rhan o'r cymuned Cymraeg yn y brifysgol. Mae'r enilledd wedi ymgysylltu â myfyrwyr eiddfed, myfyrwyr rhyngwladol sy'n dysgu Cymraeg, unigolion o'r gymuned LHDTC+, a myfyrwyr ag anghenion ychwanegol. Mae ei gwaith gwerthfawr yn sicr yn cyfoethogi bywyd Cymraeg myfyrwyr ym Mhrifysgol Abertawe, a rydym yn diolchgar iawn am ei waith. Felly, mae'n hynod o bleser gen i gyhoeddi enillydd gwobr Mered 2024, Pria Dodia o Brifysgol Abertawe. So, yn anffodus, mae Pria Gian yn sâl heddiw, ond dwi'n deall bod yna neges gen i hi. Lyfli. Helo, rwy wedi ennill y gwobr Mered ar gyfer fy cyfraniad i'r bywyd a diwylliant Cymraeg yn y prifysgol, a thu hwnt fel intern Cymraeg ar gyfer disgyfru, yn ogystal â fy ngwaith fel llysgennad a chynrychiolydd myfyrwyr. Mae'r wobr hon yn golygu cymaint i mi. Oherwydd fel siaradwr Cymraeg o dras Indiaidd, rwy wedi wynebu gwahaniaethu o fewn y cymuned, ond y fodd bynnag, trwy fy ymdrechion hyrwyddo'r iaith, rwy'n helpu i amrywio'r cymuned ac i greu amgylchedd mwy gynhwysol i bawb. Byddaf yn elwa o'r wobr drwy fy ymdrechion o hyrwyddo'r iaith at bobl o wahanol lefel rhugolder, ac i gael fy gydnabod gan gyflogwyr eang i helpu cadw'r iaith yn byw. Mae fy nghanlluniau am y dyfodol yw i barhau yn fy haddysg yn y maes coleg, gan arbenigo mewn cefnogi dysgwyr dwyieithog, a gwneud cais i fod yn swyddog materion Cymraeg ym Mhrifysgol Abertawe. Rwyf hefyd yn bwriadu gweithio mewn rôl sy'n hyrwyddo'r iaith, naill ai yn y sector addysg neu trwy gyfraniad prosiectau cymunedol sy'n annog ac yn cynnal defnydd y Gymraeg ymhlith pobl ifanc. Gan bwysleisio'r defnydd gan ddysgwyr a siaradwyr rhugl, yn enwedig y rhai o wahanol gefndiroedd ethnig i greu amgylchedd mwy cynhwysol. Diolch. Gwych iawn, Pria, gobeithio bod chdi'n gwylio ar YouTube lle bynnag wyt ti heno. Brysia wella a llongyfarchiadau mawr ar y gwaith wyt ti'n neud ym Mhrifysgol Abertawe. Rwan ta, da ni yn symud yn y blaena at wobr meddygaeth William Salisbury. Sefydlwyd ymddiriedolaeth William Salisbury yn 2011 gan nifer o gyfeillion y coleg, a hynny dan arweiniad y diweddar Dr Meredydd Evans. Mae'r ymddiriedolaeth wedi ei hysbrydoli gan fywyd a gwaith Salisbury, yr ysgolhaig o'r 11 ganrif ar 15. Roedd diddordeba Salisbury yn cwmpasu gwyddoniaeth, diwinyddiaeth, cyfraith, iaith, llenyddiaeth a sawl peth arall, ac fe luniodd y geiriadur Cymraeg prentisiedig cyntaf a cheisiodd ddeffro i gyd Gymru i her technoleg newydd yr oes. Ar ran y coleg, diolch yn fawr iawn i ymddiriedolwyr William Salisbury am eu cefnogaeth at waith y coleg ac am noddi'r wobr, sef gwobr meddygaeth William Salisbury. Mae'r wobr yn cydnabod arloesedd prosiect ymchwil sydd wedi ei gyflwyno trwy gyfrwng y Gymraeg, neu gyfraniad i weithgareddau cyfredol allgyrsiol trwy gyfrwng y Gymraeg o fewn y maes meddygaeth. Ac i gyflwyno'r wobr yma, rhowch groeso mawr os gwelwch yn dda, i'r meddyg teulu ac arweinydd addysg yn y gymuned ym Mhrifysgol Abertawe, Dr Llynos Roberts. Diolch yn fawr, Tristan. Mae hi yn bleser bod yma i gyflwyno gwobr William Salisbury i ddwy sydd yn llawn heiddi'r clod. Mae angen lot o sgiliau i fod yn feddyg, ond dwi'n teimlo falle mae'r sgil mwyaf pwysig ydy'r gallu i gyfathrebu yn effeithiol.
Mae angen gwybod stwff meddygol, neu mae angen mynd trwy'r llyfrau, gwybod effeithiau ni, ond os nad ydym ni'n gallu cyfathrebu hynny i gleifion, a cyfleu hynny'n glir i gleifion, yn ydy sydd gael yr wybodaeth yna yn ddiwerth. Yma yng Nghymru, wrth gwrs, mae nifer ohonyn ni yn teimlo'n fwy cyfforddus, yn fwy hyderus yn siarad Cymraeg. Ac mae'n bwysig felly yn bod ni fel meddygon yn gallu cynnig gofal meddygol, gofal iechyd i bobl yn yr iaith yn teimlo fwy cyfforddus yn ei siarad. I droi ar ei ben, mae methu cynnig y gwasanaeth yna yn beryglus. A trwy fethu wneud hynny, da ni ddim yn rhoi'r gofal iechyd gorau i bobl Cymru. Mae'r wobr yma heno yn mynd i ddwy sydd wedi deall hyn yn barod yn gynnar iawn yn ei gyrfa. Yn ogystal â bod yn llys ganadol gwych a brwd iawn dros yr iaith Gymraeg, trwy gwaith trwy'r Coleg Cymraeg ac ym Mhrifysgol Caerdydd, maen nhw hefyd wedi gwneud gwaith arloesol, wedi lansio podlediad o'r enw Paid Ymddiheuro, sy'n trafod problemau iechyd menywod, sy'n trafod iechyd menywod. A maen nhw'n gwneud hyn mewn dull sydd yn agos atoch chi, yn gynnes ac yn gyfeillgar heb unrhyw fath o gwylydd ac mewn arddull sydd yn ddealladwy yn enwedig i bobl ifanc. Yn aml maen nhw'n trafod pynciau, falle sydd yn sensitif, falle pynciau da ni yn cael trafod y gyffredinol fel endometriosis, mislif, dulliau atagynhedlu. Ac maen nhw'n gwneud hynny mewn dull gwbl gymdeithasol ac hefyd yn cynnig gofod saff a chefnogol i bobl gael wybodaeth bwysig yn y Gymraeg. Does dim amheuaeth gen i bod y podlediad yma nid yn unig wedi cael ei fwynhau gan nifer o bobl, ond hefyd wedi arfogi pobl gyda'r wybodaeth cywir ac hynny yn Gymraeg. Mae'n bleser felly i mi gyflwyno Wobrau'r meddygaeth William Salisbury, i Elin Bartlett ac i Celyn Jones Hughes gyda llongyfarchiadau enfawr i chi a phob hwyl i chi yn y dyfodol. Da ni eisiau dechrau trwy diolch o galon i'r tîm meddygaeth, Coleg Cymraeg o Brifysgol Caerdydd am enwebu ni am y wobr yma. Mae'r gymuned meddygol Cymraeg mor gryf ym Mhrifysgol Caerdydd a da ni mor falch i ddeud rydym yn astudio yna a da ni hefyd yn astudio treuan o gwrs ni trwy gyfrwng y Gymraeg. Diolch enfawr i bob menyw sydd wedi siarad ar ein podlediad neu ar ein panel. Heb y fenywod ysbrydoledig yma, fysa gennyn ni ddim podlediad a mae clywed straeon nhw wedi bod yn wych. Dwi hefyd eisiau diolch i fy rhieni, nid yn unig am gymhorthu fi trwy gydol fy mywyd, ond am yrru fi i ysgol gyfrwng Gymraeg. Maen nhw yn dysgwyr Cymraeg a nid Cymraeg yw fy iaith cyntaf, ond mae brwdfrydedd ac angerdd fy rhieni i rhoi cyfle i mi na chafon nhw wedi bod yn wych. Mae'r iaith Gymraeg wedi agor gymaint o ddrysau i mi, a mae'r anreg gorau mae'r rhieni fi wedi rhoi iddo fi. Ar nodyn wahanol, hoffwn drafod pam yn union da ni mor angerddol dros iechyd menywod. Fod menywod ar gyfer taledd yn byw yn hirach na dynion, da ni'n byw efo iechyd gwaith. Doedd dim angen cynnwys menywod mewn treialau clinigol nes 1993, ac o ganlyniad rydym heb gynrychiolaeth ddigonol o fenywod mewn ein gwybodaeth am feddygaeth. Mae hyn yn un esiampl o filoedd, ond yn fyd eang mae iechyd menywod yn bryder. Mae iechyd pawb mor bwysig, ond nid yw iechyd pawb yn derbyn sylw cyfartal, a mae rhaid i hyn newid. Diolch. Diolch, Cal, a diolch. Pan ddechreuais i Paid Ymddiheuro llynedd, wan,
O'n i byth yn meddwl sy'n neb yn gwrando arno, achos mae'r ddwy o'n i'n siarad digon fel mai. A heb sôn am sefyll yma yn derbyn y wobr hon heno, so diolch o galon. Diolch yn gyntaf i Celyn. Diolch am ymuno efo fi ar y siwrn yma. Mae dy angerdd di dros iechyd merched, iechyd yn gyffredinol, yn hollol amlwg, a beth sy'n feddyg gwych, fi'n siŵr, a ti ddod yn ffrind oes i fi, so diolch i ti. Diolch hefyd i'r Coleg Cymraeg am ein cydnabod ni gyda'r wobr hon ac i holl staff Adran Gymraeg yr Ysgol Feddygaeth ym Mhrifysgol Caerdydd am yr enwebiad. Rwy'n falch iawn o fod yn fyfyriwr mewn prifysgol sydd yn rhoi pwyslais ar iechyd merched ac mor gefnogol o brosiectau myfyrwyr fel ein podlediad ni. Ond fel mae Celyn wedi crybwyll yn barod, mae dal ffordd bell i fynd o ran ymchwil a chodi ymwybyddiaeth yn y maes hwn. Wedi deud hynny, mae'n gyffroes iawn i'r ddwy ohonyn ni fod yn rhan o'r genhedlaeth nesaf o feddygon a fydd yn rhan o'r datblygiadau holl bwysig yma. Mam, Dad, diolch i chi. Diolch am bob bore cynnar, pob noson hwyr. Diolch am fod yna am bob cyfweliad, arholiad, steddfod a chymaint mwy. Rwy'n ffodus iawn o'ch cael chi fel rhieni. Jyst gair bach i orffen felly. Pwrpas Paid Ymddiheuro oedd rhoi platfform diogel i fenywod Cymru allu trafod a rhannu profiadau drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly diolch i bob un o'n gwestai hollol anhygoel ni. Mae'n fraint recordio pob un episod a dwi'n mor ddiolchgar bod nhw wedi ymddiried ynddo ni i rannu eu straeon nhw. Felly gobeithio gyda mwy o addysg, mwy o adnoddau, allan ni gael gwared ar unrhyw stigma sydd dal i fodoli o gwmpas iechyd merched a'i drafod yn agored heb ymddiheuro. Diolch. Gwych dros ben. Llongyfarchiad y mawr i Elin ac i Celyn. Felly ferched, os oes rhywun eisiau mynd i wrando ar y podlediad yma, lle ddylsyn nhw fynd? Spotify, Apple Music, bob man. Ac os y fwy yn mynd i ddod? Mae'r ail gyfres yn mynd allan yn mis Awst. Ail gyfres allan mis Awst, yes! Llongyfarchiad y mawr i chi'ch dwy. Mi symudwn ni mlaen rwan at Wobrau'r addysg bellach William Salisbury. Gwobr arall da ni'n falch ohoni sydd wedi ei noddi gan ymddiriedolaeth William Salisbury. Mae'r wobr hon yn cydnabod cyfraniad dysgwr i'r bywyd a'r diwylliant Cymraeg o fewn coleg addysg bellach. Ac mae cyflwynydd y wobr yma yn sicr wedi cyfrannu at diwylliant Cymraeg yng Nghymru a thu hwnt dros y degawdau. Nid yn unig ydy o'n aelod balch iawn o ymddiriedolaeth William Salisbury. Mae'n ymgyrchydd dros yr iaith, yn wleidydd ac yn gerddor. Yn wir, mi aeth ati yn fwy diweddar i ysbrydoli miloedd o bobl dihyder yn y Gymraeg yn cynnwys ein dysgwyr yn y colegau addysg bellach i ddysgu'r geiriau i'r gân yma o hyd ac i ddefnyddio'u Cymraeg wrth gefnogi tîm pêl-droed Cymru. Am bwy dwi'n sôn ydych chi. Gai estyn croeso arbennig iawn felly ar ran y coleg a phawb yma i Dafydd Iwan. Diolch Tristan, dwi ddim yn addysgwyr, ond am mod i yn un o ymddiriedolwyr ymddiriedolaeth William Salisbury. Dwi'n cael esgus i ddod yma bob blwyddyn. Ac mae'r nosweithiau yma'n wirioneddol ysbrydoledig. Mae clywed am y gwaith sy'n digwydd ac am y rhai sydd yn gweithredu drwy'r Gymraeg ac yn y Gymraeg yn yr holl feysydd yma yn codi calon. Ac felly dwi'n edrych ymlaen at ddod blwyddyn nesaf eto. Ac mi roedd yr ymddiriedolaeth am y blynyddoedd cyntaf yn rhoi grantiau i fyfyrwyr mewn gwahanol feysydd oedd yn gweithio drwy'r Gymraeg. Ond yn ystod y 2 flynedd dwytha yma, dyn ni wedi rhoi gwobrau mewn 2 faes oedden ni'n teimlo bod angen anogaeth, sef addysg bellach a meddygaeth. A dyn ni eisoes wedi clywed am y gwaith rhyfeddol sy'n digwydd ym maes meddygaeth. Ac mae hwnna eto yn un o lecynau disglair addysg Gymraeg ar hyn o bryd. Ac dwi'n Caerdydd, Abertawe, a dwi'n siŵr Bangor o hyn ymlaen, mi fyddwn ni yn clywed
pethau gwych i ddod. Ac wrth gwrs, ysym angen dweud bod y maes yn hynod bwysig. Ond maes addysg bellach hefyd, achos mae llawer iawn o'r myfyrwyr sy'n mynd i'r colegau addysg bellach yn aros yn eu cymuned. Ac mae clywed am adfywiad y Gymraeg yn y cymoedd i mi hefyd yn ysbrydoliaeth. Ac mae'n bleser gynnau gyflwyno y wobr heno i un sydd yn byw yn y cymoedd, ac gan bod fi ddim yn ei nabod i yn bersonol, mi fedrai wneud dim gwell na darllen yr hyn sydd wedi cael ei sgwennu amdani. Myfyrwrau celfyddydau perfformio lefel 3 i Olivia, neu lif fel ei gelwyr gan aelodau tîm yn Gymraeg yng Coleg y Cymoedd. Mae hi wedi cyfrannu'n aruthrol at fwrlwm y coleg yn ystod y flwyddyn diwetha, a heb os mae agwedd gadarnhaol a'i syniadau ffres wedi helpu tîm y Gymraeg i gynnig arlwy allgyrsiol cyfrwng Cymraeg a Chymreig cyffroes a pherthnosol i'n myfyrwyr a'n staff. Dwi ddim angen i mi ddeud wrthoch chi, mae'r sialens fwyaf o bosib sy'n wynebu ni gyd, mor bell mae'r Gymraeg yn y cwestiwn ydy cael pobl i ddefnyddio'r Gymraeg maen nhw'n wybod. Ac mae hyn arbennig o wir am bobl ifanc. Cael pobl i ddefnyddio'r Gymraeg sydd yn hanfodol bwysig bellach. Bwysicach na'r miliwn. Mae rhaid i ni annog pobl. Ond fedrwn ni ddim cael y bobl mae i ddefnyddio'r Gymraeg heb arweinwyr sy'n ysbrydoli. Ac ar ddechrau'r flwyddyn, roedd hi'n ansicr iawn o'i sgiliau Cymraeg. Ond mae Liv wedi ffynnu eleni ac yn gwneud y mwyaf o gyfleoedd i ddatblygu a defnyddio ei sgiliau Cymraeg mewn digwyddiadau y defnwyd gan y coleg a thrwy cherddoriaeth. Mae dim roi amser i gydweithio gyda'r swyddog datblygu dwyieithrwydd i ddatblygu syniadau Cymraeg a fyddai'n apelio at fyfyrwyr, enghraifft, trefnu gigs i ddathlu Dydd Music Cymru. Fel myfyrwraig celfyddydau perfformio, mae hi yn aelod o fand o'r enw General Waste, ac mae gen i 60 mlynedd o'i blaen i mae'n siŵr gen i berfformio, oherwydd dylanwad Liv a'i hangerdd at yr iaith. Mae'r band wedi perfformio'n ddwyieithog mewn digwyddiadau a drefnir yn y coleg. Cefnogodd ei band y gantoriaeth Mali Ha fel rhan o ddathliadau Dydd Music Cymru eleni, a gyda chefnogaeth ac anogaeth hwylusydd y Gymraeg ar gyfer y diwydiannau credigol. Cyfieithodd Liv ganeuon y band i'r Gymraeg ar gyfer lansad strategaeth Gymraeg y coleg. Yn ogystal â chymryd rhan mewn digwyddiadau Cymraeg ei hun, mae hi hefyd wedi dechrau dysgu Cymraeg sylfaenol i'w chyfoedion, gan geisio annog meddylfryd cadarnhaol tuag at y Gymraeg yn y coleg. Ac yn ogystal â hyn oll, mae Liv wedi cyfrannu i brwdfrydedd, i chreadigrwydd a'i sgiliau Cymraeg ardderchog i greu ymgyrchoedd dwyieithog ar y cyfryngau cymdeithasol. Heb os, bydde bywyd myfyrwyr y coleg a thîm y Gymraeg yn dlotach heb ei chyfraniad. Gellir dibynnu arni bob tro i gefnogi digwyddiadau Cymraeg a hyrwyddo'r digwyddiadau hynny ymhlith i chydfyfyrwyr. Hoffa'r coleg a ninnau ddweud diolch o galon i ti am bod yn llysgennar gwych i'r Gymraeg, i'r coleg ac i'r cymoedd. Rhowch groeso cynnes i Olivia Williams. So, fi cerdded mewn, a pawb yn cael papur o blaen nhw, and I'm like, oh gosh, dwi'n cael unrhyw beth. Oh, great. Dim ond dweud diolch i pawb sydd wedi cefnogi fi am gael y gwobr hwn. Diolch i Dafydd am dod i roi'r gwobr i fi. Diolch i fy ffrindiau yn y blaen sydd yn cefnogi trwy popeth. Liam, heb Liam, byddai ddim yn gael y diddordebau dwi wedi gael. A i fy partner, Toby, sydd hefyd yn fy band. Mae'n chwarae gitar yn fy band, General Waste. Tobs. Ni wedi gael y siawnt enfawr i chwarae'r llwyfan yn yr Eisteddfod y blwyddyn yma. Hynna'n probably ei gig fwyaf ni wedi gael fel band. Ni heb wedi bod yn band am hir. Probably since, Nadolig, ni wedi bod yn band llawn. Ond, gobeithio dwi'n gallu ysbrydoli pobl ifanc i
canu yn Cymraeg, i cyfieithu caneuon yn Cymraeg, oherwydd fel person ifanc 18 mlwydd fy hun, dwi'n meddwl mae pobl ifanc ddim yn really siarad Cymraeg fel arfer ragor. Mae'n dain tipyn bach, ond gobeithio bod yn band hefyd pobl ifanc. Dwi'n gallu ysbrydoli pobl i canu Cymraeg, dysgu caneuon yn Cymraeg, just bod yn ysbrydoliaeth, really. A hefyd, ti ddim yn cael bandiau llawer sy'n cael fenyw sy'n ffrant o fe, felly, a hefyd yn Cymraeg. So, win-win. Diolch yn fawr. Diolch. Wel, llongyfarchiad y mawr Olivia. So, Olivia, nes ti ddeud bod chi'n perfformio yn y Steddfod Genedlaethol yn Rhondda Cynon Taf 2024. Wyt ti'n gwybod pa ddwrnod? Dydd Mercher. Dydd Mercher ganol yr wythnos? Hanna di 5? Na ni gadarnhau'r manylion, na ni adael chi wybod. Llongyfarchiad y mawr, diolch yn fawr iawn. Rwan ta, y wobr ola sy'n cael ei chyflwyno heno ydy gwobr talent newydd cof am Gareth Pearce, sy'n cael ei gyflwyno i brentys sydd wedi dangos dawn arbennig iawn yn y gweithle. Mae'r wobr yma yn un arbennig oherwydd cafodd ei chyflwyno am y tro cyntaf llynedd cof am y diweddar Gareth Pearce, cyn gadeirydd y coleg nath gyfraniad helaeth i addysg cyfrwng Gymraeg a dwyieithog yma yng Nghymru. Da ni'n hynod falch bod Eluned, chwaer Gareth Pearce ac aelodau eraill o deulu Gareth yn bresennol efo ni heno. Felly gai ofyn i Eluned ac hefyd i Enfys Williams, rheolwr gwasanaethau Cymraeg, Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda, i ddod mlaen i'r llwyfan os gwelwch yn dda. Mae'n bleser o'r mwyaf i Lunwen a finna i fod yma ar noson fel hyn. Mae'n wir yn codi calon. Diolch i chi i gyd. Mae'r wobr talent newydd cof am Gareth yn un arbennig iawn i ni fel teulu, a hoffem ddiolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am gydnabod cyfraniad Gareth i ymestyn gwaith y coleg i faes addysg bellach a prentisiaethau. Diolch hefyd i Dr Ioan Matthews am ei gefnogaeth barod i ni fel teulu bob amser. Roedd cynnig cyfleoedd trwy gyfrwng y Gymraeg ym maes prentisiaethau yn bwysig iawn i Gareth ac yn rhan o'i weledigaeth o gadw'r Gymraeg yn iaith fyw yn ein cymunedau. Y bobl ifanc sydd fwyaf tebyg o wneud hynny wrth gwrs yw'r rheini sydd yn aros yn ein cymunedau. Felly mae'n holl bwysig creu cyfleoedd iddynt i ddatblygu ei sgiliau a'i hyder i ddefnyddio'r iaith. Yn sicr byddai Gareth yn cymeradwyo'r camau sydd wedi eu cymryd eisoes gan y coleg i'r cyfeiriad hwn. Felly, mae'n bleser ac yn fraint cael cyflwyno'r wobr hon i'r enillydd. Geith Enfys sôn pwy mae'n debyg. Gan longyfarch ar y llwyddiant teilwng iawn a dymuno'n dda at y dyfodol. Diolch i chi gyd. Diolch yn fawr. Noswaith dda bawb. Pleser o'r mwyaf heno yw ei fi gyhoeddi mae enillydd y wobr arbennig hon yw Cerys Brown. Mae Cerys yn un o'n prentisiaid ni yn y Bwrdd Iechyd. Mae hi wedi lleoli yn Ysbyty Glan Gwili gyda ni Bwrdd Iechyd Hywel Dda ac mae hi newydd gwblhau ei chymhwyster lefel 3 mewn iechyd clinigol. Mae y rhaglen prentisiaid yn rhaglen arbennig iawn i ni yn y Bwrdd Iechyd a ni'n prowd iawn o'r rhaglen a wy'n nabod Cerys tu fas y gwaith a wy'n falch iawn bod hi wedi ennill heno.
Wrth iddi gwblhau eich ymwysterau lefel 2 a lefel 3, mae Cerys wedi dangos ymrwymiad llwyr o prentisiaeth ac wedi dangos aeddfedrwydd o'r cychwyn cyntaf. Mae wedi cwblhau sawl uned o'i chwrs yn Gymraeg ac wedi defnyddio'r Gymraeg yn helaeth yn ei harsylwadau gyda'r asesydd ar y ward. Wy'n mynd i nifer o gyfarfodydd le maen nhw'n sôn nad oes dilyniant i bobl ifanc a bod nhw ddim yn cael astudio trwy'r Gymraeg a ddim yn cael defnyddio'r Gymraeg sydd gyda nhw yn y gweithle. A wy'n credu bod Cerys, dylen ni gyd fod yn browd o Cerys a pobl fel Cerys sy'n ymfalchio allu astudio a defnyddio'r Cymraeg yn y gwaith. Mae'r adborth ar berfformiad Cerys ar y wardiau wedi bod yn gamoliadw tu hwnt ac mae chydweithwyr yn ei disgrifio hi fel gweithwyr dibynadwy a phroffesiynol. Mae hi'n trin y cleifion gyda'r urddas a pharch sy'n ennyn ei hymddiriadaeth. Fel wedys i, wi ddim yn gweithio gyda Cerys bob dydd, ond ers clywed bod Cerys wedi ennill y wobr hon, fi wedi siarad gyda pobl sy'n gweithio gyda hi, siarad gyda chydweithwyr i mi, a hefyd staff o fewn y rhaglen prentisiaethau, a mae'r ymateb wedi bod yn debyg iawn wrth pawb. Mae Cerys yn ffab. Mae hi'n mynd at ei gwaith gyda gwen ar ei gwyneb bob tro, a does dim byd yn ormod iddi hi wneud. Wrth ddefnyddio'r Gymraeg yn y gwaith, mae Cerys yn gallu gwneud y cynnig rhagweithiol, a mae hwn yn elfen bwysig iawn o'n gwaith ni fel bwrdd iechyd, wrth i ni weithredu fframwaith mwy na geiriau Llywodraeth Cymru. Mae hefyd yn bwydo mewn i brofiad positif mae'r cleifion yn cael wrth i nhw ddefnyddio'n gwasanaethau ni. Mae Cerys yn gyfarthrebwr effeithiol ac yn ymwybodol iawn o bwysigrwydd y cynnig rhagweithiol i gleifion Cymraeg eu iaith. Mae'r ffaith ei bod hi wedi ennill gwobr model rôl yng gwobrau ar y wardiau yn ddiweddar o fewn y bwrdd iechyd yn tystiolaethu hyn oll. Aelodau o fy nhi mi yn dyst i Cerys yn rhoi'r cynnig rhagweithiol ar waith a nifer o'r sgiliau eraill sydd gyda hi wrth iddi dreulio cyfnod gyda'r canolfannau brechu yn ystod adeg y pandemig. Mae Cerys ar fi'n cychwyn i'r rhaglen lefel 4 a mae hi'n gwbl ymrwymiedig i'w thwf parhaus neu rôl broffesiynol a thrwy ei gweithgareddau addysgol. Mae hi'n mynd ati i chwilio am gyfleoedd i ehangu ei gwybodaeth, gan gydnabod bod y daith dysgu parhaus hon yn hanfodol i'w datblygiad hi fel prentis. Fel nes i sôn, mae rhaglen prentisiaid yn bwysig iawn i ni fel bwrdd iechyd, a wnaethoch chi sôn, mae rhain yw staff yn dyfodol ni, dyma'r staff sy'n mynd i aros gyda ni gobeithio am nifer fawr o flynyddau. So gai ddiolch i ti Cerys am dy ymroddiad i astudio trwy'r Gymraeg, a hefyd dymuno pob lwc i ti ar ran y bwrdd iechyd, pob lwc i ti yn dy yrfa, gobeithio bydd wedi'n aros gyda ni o fewn y sefydliad am flynyddoedd i ddod. Gair bach i ddiolch. Teimla fi'n fraint i ennill y wobr yma, gan fod Gareth Pierce wedi cyfrannu gymaint i'r sector addysg bellach. Hoffwn ddiolch i bawb sydd wedi fy cefnogi ar y siwrne mor bellach. Diolch yn bennaf i Janice a Rebecca am fy nynwebu. Ac am fy annog drwy'r daith, rwy'n mwynhau fy swydd yn Glangwili ac yn y coleg. A fy mlaen yn fy ngyrfa gyda balchder a pharhau ddatblygu fy sgiliau ymhellach drwy gyfrwng y Gymraeg, a diolch i'r Coleg Cymraeg am y cyfle i dderbyn y wobr yma. Diolch. Wel, am ddiweddglo, y wobr yna'n amlwg yn golygu gymaint i deulu Gareth, a hefyd i Cerys ar fraint o ennill y wobr yna. Llon gyfarchiadau. Rhowch gymeradwyaeth arall i Cerys os gwelwch yn dda. A
A dyna ni wedi cyrraedd ddiwedd y noson am griw o fyfyrwyr, dysgwyr, prentisiaid a staff ysbrydoledig tu hwnt. Mae wirioneddol yn teimlo yn dydi fatha bod ni gyd wedi cael dos neu ffisig go dda o egni, o bositifrwydd a chariad, a hynny i gyd drwy'r iaith Gymraeg. Mae wirioneddol yn deimlad anhygoel. Gai gymryd y cyfle i gyfarch bob un wan Jack ohonoch chi o'r enillwyr ac i bawb sydd wedi bod yn rhan o'r noson arbennig yma heno. Mae clywed straeon yr enillwyr wedi bod yn brofiad arbennig dros ben ac mae yn anhygoel clywed am yr holl waith ardderchog yma sydd wedi digwydd yn y prifysgolion, yn y colegau addysg bellach ac yn y maes prentisiaethau. Mae croeso mawr felly chi ymuno efo ni am ryw lymaid bach yn y galon tu allan yma yn yr egin, ond cyn i ni ddwad ar seremoni i ben, da ni'n mynd i fwynhau perfformiad arbennig iawn, gan bar hynod dalentog dwi digwydd bod yn nabod yn dda iawn. Mae'r ddau ohonyn nhw yn cael gyrfa llwyddiannus dros ben gan ddefnyddio'r Gymraeg. Fel dylanwadwyr, cyflwynwyr cynnwys, ffigurau poblogaidd yn y sîn gerddorol Gymraeg, mewn amser cymharol fyr, mae'n wir deud bod y ddau yma wedi cyfrannu'n helaeth at ddiwylliant Cymraeg yr oes hon. Maen nhw wedi denu cynulleidfaoedd newydd at yr iaith ac mae'n diolch ni yn fawr iawn iddyn nhw am hynny. I berfformio ei fersiwn eu hunan o'r gan werin draddodiadol Gymraeg, dacwnghariad, rhowch groeso mawr, os gwelwch yn dda, i Lloyd Lewis a Dom James. Shwmae pawb chi'n iawn? Diolch am cael ni yma heno, llyfrchiadau pawb, nath ennill gwobr heno yma, Tristan. Diolch am y croeso hyfryd hefyd. Mae'r can yma, spin bach ni, ar dacwnghariad, yn anffodus nad yw'n malu yma i perfformio da hi, ond i don't gallu gwerthfawrogi llais anhygoel hi. Yn fawr o bwys. Let's go. Llong gyfarchiadau pawb sydd wedi ennill, a llong gyfarchiadau pawb i fod yma. Dacwnghariad i lawr yn y bellach, Saith y cariad dan yma. Dyma saith pedwar mali fan hyn. Mae'r arsaith bron Noson, fi'n addo. Yo! Granda! Dacw fy nghariad i'n caru fy mlad. Mae'r teimlad yma ddim yn rad i teithio y byd. Enwa lle arall sy'n cyrraedd y grad. Ni ma yn y cymwydd, yn y mynyddoedd ni'n teimlo ryddhad. Geiriau'n llifo fel y taf, nawr mae hi'n dweud bod fi'n debyg i bardd. Hi eisiau fi yna ar y frys, hi'n tynnu hi'n cyrru fy'n rhys. Hi'n gyrsyr yn gweithio a dwi heb gweld fi mewn mis. Hi'n falch ond hi'n edrych yn trist, eisiau gemwaith ar ei fus. Sy'n mas bydd yn trist, fi'n meddwl am hi ac yn neud e'n syth. Mae'n dweud bod hi'n caru fi, a bydd hi beth yn fy ngadael i. Oedd hi'n cyndaeth y salary, mae hi mor ddel, mae hi'n berthyn mewn galeri. Neu bywyd yn well heb ymharu fi, symud yn glwyddo sy'n mara fi. Yna nath yn daru fi, mae mor dda i fi, dacw fy nghariad i. Dacw'r delyn, dacw'r tannau, twrwm di ro'r yn diradl. Pawb yn edrych y predbeth, by the way, da iawn pawb. They're lovely, you look great. Well, I'll be definitely, I don't know what I'm wearing. Dom, can I damn at her? Fawr di radl, fawr di radl. Beth yn nhw, Dom? Dacwnghariad yn y nos, dacw don ar y beat of course. Dacw music yn swnio'n dlos, y tri boi cymysg yn canu'r clwb. Roedd y mewn i di newid y sgôr, yn edrych nôl ni a neud re-fall. Na mae'r arian yn galw fy ffôn. Hanner teulu di dod ar y windrush, a di cymryd y crap heb dim fuss. Na mae boi o canol y ddinas yn newid y gwlad yma ddim yn cyfrina. Back in school I was feeling useless, cofio o thrawn yn galw fi'n news. Talent my man said use it, na ma'n cael o'n ymglwm efo'r music. A mae'r music yn caru fi, a bydd y byth yn fy ngadael i. Oedd e'n nac yn y salary, mae hwn yn cael ma'n berthyn mewn galeri. Neu bywyd yn well i fy mharu fi, symud yn glwyddo sy'n mara fi. Yna nath y daro fi, mae mor dda i fi, dacw fy nghariad i. Diolch yn fawr iawn pawb. Fi'n gobeithio ti di joio bawb. Mae pawb yn edrych predbeth ato. Da iawn. Na fel wedys i, nad yw'n malu yma yn anffodus. Mae bach yn awkward actually heb malu. Definitely awkward. Mae'n definitely awkward. Ni'n joio, ni'n gobeithio ni. Nawn ni'n neud bach o choreography tro nesaf ar y darn yma. Just a little Diolch yn fawr i chi. Joio'r drinks ar ôl.
Nawn ni gweld chi yn tafl Eisteddfod gobeithio. A tro beth, falle newn ni gwahodd Mani tro yna. Definitely, mae Mani definitely yn dod tro nesaf. Diolch yn fawr i chi gyd. Diolch yn fawr iawn pawb. Diolch. Nos da pawb.